Felly y gêm nawr ar cael i fi'n ffeinal y plat rhwng Penweddig ac yr Eglwys Newydd. Eglwys Newydd yn dechrau pethau a Bale wedi mynd mlaen, felly fydd y sgrym i Penweddig. Go Jack, no one's there, Jack! Cyfle nawr i fynd am y cais cyntaf y gêm. Dal lwytho gwych allan yn y corner pella. Ond Penweddig sydd ar y bêl nawr, nid yr Eglwys Newydd. Cyfle am cais gyntaf y gêm i Penweddig. Y bechgyn o Aberystwyth yn croesi am cais gyntaf y gêm yn y plat. Ond y trosiad wedi methu, felly fydd y sgôr yn aros a 5 pwynt i ddim i Penweddig. Felly Penweddig am ar ddechrau'r chwarae. Y Bale yn bwnsio, ond mewn i ddwylo yr Eglwys Newydd. Tackle uchel. Felly kick-os i'r dîm o Gaerdydd. Chwilio am y gwagled, dau i mewn ar dacl na, felly fydd dynion allan ar dde fan hyn nawr. Ar yr asgell. Wedi mynd ar yr ochr dywyll, felly fydd yr Eglwys Newydd yn croesi am cais. Meddwl y gyflym fyna. Wedi gweld y gwagle ar yr ochr dywyll. Ac yn mynd o dan y pist. Ac yn rhoi cyfle da i'r Eglwys Newydd i fynd ar y blaen. Ni 7 pwynt i 5 ar y blaen. Mae'r Eglwys Newydd. Yr Eglwys Newydd yn ail ddechrau pethau fan hyn ar cael i fi'n. Y ddau yn gystallu am y Bale. Dyfarnwr yn dweud, chwaraewch ymlaen. Ond kick-os i Penweddig. A oes cyfle arall fan hyn nawr. Y Bale wedi cael ei bwrw ymlaen. Oedd yn edrych falle bod llaw mewn fyna gyda Eglwys Newydd. Ond tackle dda fyna. Ceisio mynd yn gyflym. Llinell am ddiffyn Penweddig lan yn uchel yn gyflym. A kick-os fydd i Penweddig. A cyfle nawr. Ond dros y Bale. Mae'r Eglwys Newydd yn wneud. Ond y dyfarnwr yn gweud i'r chwarae mynd yn ymlaen. Mewn i'r ail ar 20. Yr Eglwys Newydd unwaith eto. Ochr gamu. A cais i Ysgol Penweddig. Y bechgyn o Aberystwyth yn gweld y gwagle.
Ac ysgoriad cais gwych. I mynd yn y blaen. Y trosiad ddim yn llwyddiannus unwaith eto. Felly Penweddig dim on yn y blaen. Efo 3 pwynt. Let's go, next job. Louis, all right, get ready. Get set early. Don't wait for it, go to the ball. Y ddau dîm yn cystadlu'n dda yn gystadleuol am y bêl. A Penweddig yn cael y bêl yn ôl yn syth o'r ail ddechreuad. Cyfle dda iawn fan hyn nawr yn y cornel i rif 8 Penweddig. A dyna ni. Cais arall i Penweddig. A roi sgôr ar 15.7 i Penweddig. Ac am cic gwych fanna o'r cornel. 10 pwynt yn ar y blaen nawr. Newid ochr tro yma, ond heb mynd 10 metr. Ond meddwl cyflym fyna, gyda Aberystwyth. Aros i'r bêl, mynd dros y llinell 10. A diffyg canolbwyntio efo'r Eglwys Newydd fyna. A'r bêl nôl yn wylo Penweddig. A cyfle arall fan hyn i sgorio cyn y hanner. A mae'r cais yn dod. I Ysgol Penweddig. Felly sgôr hanner amser gêm y plat. Ysgol yr Eglwys Newydd 7. Ysgol Penweddig 24. Tasg enfawr o flaen yr Eglwys Newydd yn yr hael hanner os am ennill y plat. Penweddig yn edrych yn gyfforddus iawn yn yr ail hanner. A'n dechrau gyda kick-gosb yn syth. Ond y pas wedi mynd ymlaen yn fyna. Ond y dyfanwr yn mynd mewn i'r boced. Felly yr Ysgol yr Eglwys Newydd lawr i 6 dyn.
Faint o wahaniaeth bydd hwnna nawr i'r gobeithio nhw i ddod nôl mewn i'r gêm a cipio teitl y blat. Stay tight. Unwaith yr agor, Penweddig yn gweld y bwlch trwy y gwagle a o dan y pist a sgorio cais arall. Cais o'r safon ucha. A rhoi sgôr i 31.7 i Penweddig. Cic tro yma, mynd syth allan, felly cic grydd ar y hanner fydd i'r Eglwys Newydd. Make a decision. Yr Eglwys Newydd nawr, amddiffyn Penweddig lan yn un llinell. Ceisio rwystro unrhyw ragor o bwyntiau, ond na, yr Eglwys Newydd yn cael un yn ôl. Ac yn rhoi nhw syth nôl mewn i'r gêm. Ond wedi methu y trosiad. A fydd y cic yna yn gostus ar ddiwedd y gêm, pwy a wyr. Ond ar hyn o bryd, Penweddig yn y blaen o 19 pwynt. Cic gystadleuol, ond Penweddig sydd ar bêl unwaith eto. Ond cic gosb i'r Eglwys Newydd. A oes cais arall yn dod fan hyn yn y cornel. Tackle yn dod o diol. Gyfle. Ond dyma cyfle nawr allan i'r asgellwr. Ceisio ochr gamu, ond tackle da, dal i fynd. Brwydro at y llinell a dros y llinell am y cais. Ymestyn y bêl dros y llinell wen. A dyw i ddim drosto eto. Yr Eglwys Newydd y brwydro nôl mewn i'r gêm yma. Dangos cymeriad. A'r cic yn un llwyddiannus. Lawr y canol. Felly 2 drosgais tu ôl nawr. 31. Mewn i'r munudau olaf. Felly cic uchel unwaith eto, ond trwy hyn Penweddig sydd o dan y bêl. Ond y bêl wedi mynd mlaen o'r dwylo. A yw nhw'n teimlo'r pwysau fan hyn. Felly, scrum i'r Eglwys Newydd. Scrum wedi bod, a cyfle arall fan hyn, a mae'r Eglwys Newydd yn mynd at y llinell, ond tackle gwych gan Penweddig yn dadlwytho pert a dros y llinell. Mae yr Eglwys Newydd am gêm unwaith eto. Cic hollol bwysig i'r Eglwys Newydd. Na,
Di'r pellter ddim yna. Felly dal 7 pwynt yn ddi. Angen trosgais ar yr Eglwys Newydd i ddod ar gêm nôl yn gyfartal. Come on. Let's get this ball back. Matheson efo'r bel aneth eto, ond yn anffodus. Bron y cyflawnwi, y cic perffaith, mewn i dwylo yr Eglwys Newydd, ond na. Nôl am cic gryf fydd i Penweddig ar llinell hanner. Cyrff allan na wedi blino, wedi bod yn ddwrnod hir o rygbi. A oes un stori arall i'r dudalen yma. Ond cic-osb i Penweddig, syth dros y bel, ond y bel wedi mynd mlaen, a fydd un sgrym i yr Eglwys Newydd. Same line, please, guys. Dyma ni cyfle. Bydd rhaid cais ddod o hwn. Os am unrhyw gobeith i ennill y gêm yma. Wedi gweld y gwafgle. Mae cymorth gyda fe. Os gyda fe'r cyflymder i fynd am y llinell cais. Oes yn wir. O dan y pist, felly fydd rhaid i'r trosiad yma i fynd drosto. Os am unrhyw sians i godi y blat yma. Am ymateb anhygoel gan yr Eglwys Newydd. A dyna ni 31 yr un. Amser ychwanegol sydd o'n flaenau. Felly dyna ni mewn i amser ychwanegol. Pwy fydd yn cipio tlws y plat? Ai Penweddig neu yr Eglwys Newydd? Penweddig sy'n cico i bell mewn i'r ail 20. Yr Eglwys Newydd. Amddiffyn. Penweddig yn drefnus. Ddim modd am unrhyw gamgymeriadau fan hyn nawr. Tacl dda. A oes y cyfle fan hyn. Ond na, dros yr yslys.
Iaith yr ysgellwr felly fe fydd yn lein i Penweddig. Bel o'r idd, ond nawr, efe dyma hwn i'r cyfle. Mae gan Eglwys Newydd Cymorth wedi gweld, a dyma ni! Cais sydd ddim wedi cipio'r teitl y plat i'r ysgol Eglwys Newydd. Y cais sy'n sicrhau y tlws. A mae'r gêm wedi dod i ben am ffeinal ac am gêm o rygbi. Y sgôr derfynol, ysgol yr Eglwys Newydd 36, ysgol Penweddig 31.